Ya, mejuah-juah. Senina ras turang nande bapa. Karena bimbingan khotbah i bas minggu enda ibuat i bas Markus 11, benaken ayat 1 seh 10. Sope enda siogeken, mari ras kita lebe ertoto. Ertoto kita. O Tuhan Dibata, Bapa kami si kundul bas Kinirajan Surga, isehken kami melala bujur man baNdu, o Tuhan. Tek kami kegeluhen kami, seh ngadi i bas paksa enda, i bas wari MingguNdu si badia enda, arah pemasu-masuNdu tetap kami lit i bas mejuah-juah. Aminna gia, o Tuhan, enda pedua mingguken kami ngawan ni perpulungen, khususna GBKP Runggun Bohorok enda, la erbahan persekutuan i gereja kami enda. Tapi enda la ngkurangi sura-sura kami guna negehken kataNdu si tertulis i bas pustakaNdu si badia i bas paksa enda. E maka, o Tuhan, nusur KesahNdu si Badia. KuasaiNdu kami kerinana. KuasaiNdu kemahenNdu si nehken kataNdu i bas paksa enda. Gelah kataNdu ituriken alu payo bagi si ngena akapNdu saja. Ngerana Kam, o Tuhan, kami kerina anak-anakNdu. Enggo sikap megiken kataNdu. I bas Yesus Kristus Tuhan kami, alokenNdu kami rikut pe ras pertoton kami. Amin. Bahan khotbahta ibuat i bas Markus 11, menaken ayat 1 seh ku ayat si pe-11-ken. Bagenda kata Tuhan iogeken kami man banta kerina. Asum Yesus ras ajar-ajarNa lanai ndauhsa ku Jerusalem, seh me Ia i Uruk Seton, deherken Betpage ras Betani. Isuruh Jesus dua kalak ajar-ajarNa nina, "To lawes leben kam ku kuta si arah lebendu ah. Seh kenca kari kam ku bas kuta e, idapetindu kari sada kelede tambat, si langa pernah iersak kalak. Osari nalina, jenari baba kelede e ku jenda. Adi lit kari kalak nungkun man bandu, 'Engkai maka itangtangindu?' Katakenlah, 'Perlu Tuhan.' Minter ka kari iulihkenna ku jenda." E maka lawes ajar-ajar si dua kalak ndai, idapetina sada kelede deher dalan, tambat i bas pintun rumah. Asum ia ngosari nali kelede e, piga-piga kalak si tedis i je nungkun nina, "Engkai maka iosarindu kelede e?" Erjabap ajar-ajar bagi si enggo ikataken Jesus man bana, e maka ipelepas kalak ndai ibabana. Ibaba ajar-ajar si dua kalak ndai kelede e, e maka iersak Jesus. Nterem jelma nggimbangken uisna i bas pasar, lit ka pe deba ngamparken lambe si tektekna i juma. Kerina jelma si ngikutken Jesus si arah lebe ras si arah pudi mulai ersurak-surak nina, "Pujilah Dibata, ipasu-pasu Dibata gelah Ia si reh i bas gelar Tuhan. Dibatalah si masu-masu kinirajanNa si mulihi ipanteki, e me kinirajan bapanta Daud. Pujilah Dibata i bas ingan si meganjangna." Kenca seh Jesus i Jerusalem, lawes Ia ku Rumah Pertoton, iperdiatekenNa kerina si lit i je, tapi perbahan wari nandangi gelap, e maka lawes Ia ku Betani ras ajar-ajarNa si 12 kalak e. Si barenda me sehna. Mejuah-juah bapa nande senina ras turang si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus. I bas Minggu Pasion si pepituken, ntah pe Minggu Palmarum, Minggu Lambe. Enda Minggu Pasion e me minggu kiniseran si paling si terakhir, minggu si pepituken karna kiniseran Tuhanta Yesus Kristus, sope lenga ia seh itaruhken ku Uruk Golgota i kayu persilang. Bapa nande senina ras turang kekelengen ni Kristus, si idah arah khotbah Markus 11 ayat 1 seh 11 enda ndai, sue ras kai si terjadi, kai si jadi masalah i bas kutanta, i bas runggunta, i bas daerahta, i bas negaranta, terlebih-lebih i bas doni enda. Menurut informasi si usur sibegi, 180 negara enggo lebih si jadi dampak emkap virus corona ntah pe COVID-19, COVID-19, ntah pe COVID-19, si sangana kal jadi kebiaren man banta kerina. Enda me salah sada alasen pemerintah ras gerejanta guna pemengadi lebe piga-piga kegiaten si mpepulung jelma si nterem. Iupayaken nina pemerintah, jaga diri masing-masing ras hindari keramaian. Jadi arah sada enda gereja mengingatkan man banta ngawan ni perpulungen, makana arah kai si terjadi i bas paksa enda, erkiteken lenga banci kita guna ngikutken kerna kebaktin-kebaktin Minggu si enggo niaturken, ras pe bage pe kerna PA-PA ras perpulungen jabu-jabu. E maka, i bas paksa enda, kami selaku serayan Tuhan i bas GBKP Runggun Borok mengusahaken, mengupayaken segelah min, ola erkiteken masalah si bagenda rupana, maka Kata Dibata si enggo iaturken gerejanta la seh nandangi ngawan ni perpulungen kerinana. Jadi bapa nande senina ras turang, tek kita tuhu-tuhu kebiaren melanda kutanta i bas paksa enda. Tapi ate gereja pe ningetkensa makana labo arah sada enda makana kinitekenta, kepercayanta nandangi kuasa Tuhan lanai erdalan. Tapi nuate kami persingeti kita mulihken makana Tuhan Dibatanta tetap ngendar dahin guna ndarami dalan mengantisipasi kerna permasalahan si terjadi i bas doni enda. Enda me arapenta tetap sibaba i bas toto kerina pemerintah-pemerintahenta, terlebih-lebih para tim-tim medis si lit i babo doni enda, mbera-mbera arah kuasa Tuhan si ibereken man bana, banci ndatken hasil si positif, si banci memberantas pinakit ntah pe virus si sangana merajalela i bas paksa enda. Ate kami ersinget man banta perpulungen makana arah kebiaren si bagenda rupana pe kita selaku ngawan ni perpulungen gereja GBKP pada umumna, gelah banci kita saling menopang, sisampat-sampaten, siapul-apulen i bas situasi si bagenda rupana. E me arapenta. Bapa nande senina ras turang kekelengen ni Kristus, bengket kita ku bas khotbah Markus 11 ayat 1 seh 11 enda. I ja jenda isenaken makana tupung Tuhanta Yesus Kristus ras ajar-ajar lanai ndauhsa ku Jerusalem, nandangi bengket ku kuta Sion. I je isuruhna dua kalak ajar-ajarna guna berkat seh ku gerbang kuta. Seh i bas gerbang kuta kari, idapetindu kari je sada kelede si nguda denga. Babandu ku jenda. Osari nalina, babandu ku jenda, nina Yesus nandangi ajar-ajarna. Adi lit pe kari kalak nungkunsa, "Perlu Tuhan," nindu. Bapa nande senina ras turang kekelengen ni Kristus, kai si ilakuken, si ikataken Yesus nandangi ajar-ajar si dua kalak e, ibegikenna, iikutkenna, e maka berangkat me ajar-ajar si dua kalak maba kelede. Sue ras kai si ikataken Tuhanta Yesus Kristus, reh pe penungkunen nandangi jelma si lit i je. Kai si ikataken Tuhan, em si isingetkenna. Makana ibere kalak ndai si lit i je kerna ibaba kelede enda. Jadi, kelede enda me jadi sada transport man Yesus, iresakna kelede si nguda denga bengket ku kuta Sion. Ia bengketi kuta Sion enda nterem kal jelma ertima, bage pe nterem ka jelma si ngikutkensa. Erkiteken mbar tuhu beritana bahwa Yesus kalak Nasaret melala erban tanda-tanda sengget, tanda mukjizat, ipegeluhna kalak mate, ipepalemna kalak si pampangen, ipemedakna kalak si pentang. Jadi, megi arah berita sedenda, maka nterem kal kalak si ngikut-ngikut Yesus e guna bengket ku Jerusalem, ku kuta Sion. I bas dalan pe persikapen si ilakuken jelma si nterem tupung sede, itamaken deba uisna i bas dalan, i bas pasar, sebab are kari mentas Yesus kalak Nasaret e. Deba namaken lambe si tektekna i juma nari. Enda tanda penghargaan persikapen ngalo-ngalo si seh kal ulina. Enda denga me Yesus e mulih ku kutana, ialo-alo alu mehuli. Bapa nande kekelengen ni Kristus, adi nulih kita kempak Jesaya 52 ayat 7 seh 12, nina Jesaya nubuatna man bangsa Israel, tupung sede ia sangana i taneh pembuangen i Babel. Jadi sada pengenehen Jesaya ntah pe nubuat Jesaya bakal reh Raja Penampat, Dibatanta. Ia reh ngkepari deleng-deleng ku kuta Sion, guna mulahi bangsa Israel, guna majekken mulihi rumah pertoton Raja Daud. Enda me si nubuatken Jesaya. E maka, ula nari kam mbiar, Dibatanta e Raja kap, Raja si erkuasa, si ngasup mulahi kita i bas kerina permasalahen, terlebih-lebih permasalahen karna perbeben si mberat i bas ingan pembuangen i taneh Babel. E makana pengawal-pengawal kuta pe ersurak ermeriah ukur i bas ngalo-ngalo kerehen Raja Penampat si ipadanken Dibata arah Nabi Jesaya. Bapa nande kekelengen ni Kristus, bagem periahna ukur anak kuta Sion, Jerusalem, nandangi kerehen Kristus. Saja ngenca bapa nande senina ras turang kekelengen ni Kristus, mungkin saja Raja Penampat si niarapken jelma pada waktu sede, la bagi si niarapkenna kalak. Engkai maka bage? erkiteken berita ras kai si ialami kalak Israel tupung paksa si e, kalak Jahudi pada umumna. Makana penindasen bangsa Roma, jajahen Romawi, mesui kal atena. E maka bakal reh Raja Penampat, ningen e seh riahna ukur bangsa Israel karina. Engkai maka bage? Erkiteken pulah me kami bas paksa enda. E maka i bas kerehen Yesus ku Jerusalem, melala ia ngamparken lambe uisna i tengah dalan guna ngalo. Sabap niarapkenna kerehen Yesus, Raja Penampat e, bagi sekalak pahlawan si ngersak kuda si megegeh, kuda jantan si seh gegehna, kuda perang. Enda me si niarapken. Tapi kai, bapa nande senina ras turang kekelengen ni Kristus? Yesus reh ngersak keledai. Keledai enda e me sada gambaren kiniteruken ukur. Yesus e, Raja Penampat e, labo reh raja sebagai segi politis ntah pe menguasai bangsa, menguasai sada negara, ntah pe sekalak pahlawan si banci naklukken pemerintahen Romawi. Tapi arah dampar kiniterukenna, Yesus e reh guna ngelai. Seh pe pagi ia sesuai ras si enggo nibuatken nabi-nabi, maka Yesus e bakal itaruhken ku kayu persilang kenca Minggu Pasion enda. E makana, bapa nande senina ras turang kekelengen ni Kristus, arah kai si terjadi ras kai si niarapken bangsa Israel, bangsa Israel pe tuhu-tuhu merasa sangat kecewa perbahan raja si niarapkenna labo mulahi ia i bas penjajah Romawi. Tapi situhuna Raja Penampat si reh e mulahi ia i bas kiniseran perbudaken dosa nari. Erkiteken manusia enggo ceda kal hubungenna ras Dibata si ngepakita ndube. Enda me tujun Yesus reh, Dibata jadi manusia e guna mperdameken kita mulihken ras Dibata. Jadi kai si jadi, bapa nande senina ras turang kekelengen ni Kristus? Kerina kalak si nguru-nguru ia, si nurak-nurakken ia, "Hosana, Hosana, ena reh Raja Penampat kuta Sion." Piga-piga wari ke depan, kalak si nterem nguru-nguru si enda ka me si ngatakensa, "Salibkanlah dia, salibkanlah dia." Bagenda me si terjadi kenyataan tupung kerehen Yesus Kristus ku kuta Jerusalem, ntah pe kuta Sion. Sue ras kai si ikataken jenda, "Hosana, Hosana." Adi ibuat kata Hosana i bas bahasa Yunani nari, Hosiana, "Tolonglah, sampati kami gundari." Ikaitken ras Hosana, "Pujilah Tuhan si meganjangna." Tapi secara bahasa Yunanina, enda me maksudna, "Hosiana, tolonglah, sampati kami gundari." E makana labo pertendin si nimaksud bangsa Israel si man sampaten, tapi pulahi ia, sampati kami, pulahi kami i bas kiniseran kami gundari kai si nanami bangsa Israel tupung jajahen bangsa Romawi. Enda me si terjadi i bas kegeluhen, i bas perdalanen kegeluhen kalak Israel tupung paksa si e. Bapa nande senina ras turang kekelengen ni Kristus, adi ngerana kita kerna tema i bas minggu enda, Tema si seh man banta ngikutken Yesus. Melala siakap makana mungkin kiniteken si awam ngatakensa, jadi pengikut Kristus, jadi pengikut Yesus, kita banci jadi senang. Meriah katawari paksa pe, kai pe la lit si kurang, sesuai ras Kitab Ende-endenta nomor 181. Kegeluhen jadi senang, kai pe la lit si kurang. Kegeluhen jadi senang, kai pe la lit si kurang. Jadi enda me si jadi dogma melala man banta kalak Kristen, makana reh kenca perbeben percuban, mulihken kita bagi bangsa Israel. Ia mulihken si ersurak ngatakensa, "Pujilah Dibata si meganjangna." Dungna ia ka ngatakensa, "Salibkanlah Ia, salibkanlah." E maka ate kami ngatakensa man banta i jenda, arah tema si seh man banta enda, situhuna ngikutken Yesus, kayu silang enggo man alanken. Lambang kalak Kristen silang e me lambang kiniseran. E makana ngalaken silang e tentu melala kal perbeben, permasalahen si man hadapenta. Mungkin-mungkin saja selaku kalak Kristen, perbeben e lebih berat asangken la kita kalak Kristen. Sabap melala sidah kalak e gereja pe labo, perpulungen pe labo, tapi dari kegeluhen bas doni enda talu ka banna kalak si tutus. Tapi labo sada dua ka sidah, makana kalak si tutus enda pe datken keriahen ukur, datken kesenangen. Enda me si jadi rahasia man banta sekalak-sekalak. Saja ngenca si jadi pedoman kal tek kita, maka melala pe perbeben, melala pe percuban si alami kita, lebih-lebih i bas paksa gundari. Tek kita Dibata la ia kem, la ia sinik ngidah pertangisen anak-anakna, pertangisen kalak si tetap katawari paksa pe ertoto mindo gegeh man Dibata. E maka ate kami tole ningetken man banta i bas kiniseran si alami kita, tentu lit nge ndai dalan pulah si enggo iaturken Tuhan nandangi kita kerina anak-anak. E maka ning kami sekali nari guna ngikutken Yesus. Lit kap itulis i bas Kitab Ende-enden. Ngikut Jesus kin atendu persan silang. Enda me salah sada gambaren makana ngikutken Tuhan enda persan silang tanda kiniseran. Lit salah sada kisah nyata si pernah ibaca kami, ras pe pernah ibegi kami. Nina, enda sada kisah nyata si terjadi i negara India, i salah sada desa. Kejadinna kira-kira tahun 1890. I bas sada kuta enda lit sada keluarga, sekalak perbapan, pernanden ras anakna dua kalak. Cuman anakna enda la kal jelas ituriken dilaki tah pe diberu. Jadi, sada keluarga enda, sada desa enda, keluarga enda ndai ngenca si ngaloken Jesus jadi Juru Selamatna. Mungkin i bas piga-piga rumah tangga i je, ntah mungkin la nteremsa, ntah piga-piga kaka lah ia, cuman Nikataken i je lit kepala desa. Jadi, i bas si ndai, i bas sada keluarga si ngikutken Kristus enda, mungkin lit piga-piga hal si perlakuanna, tah pe perbahanenna si mungkin lanai ngikutken kebiasaan-kebiasaan ntah pe kiniteken-kiniteken si dekah, karna ia enggo tuhu-tuhu jadi pengikut Kristus. Kalak kuta merasa tidak nyaman. Kalak kuta merasa la enaklah karna keluarga si telu kalak enda. E makana singkat cerita, ilaporken ku kepala desana, maka ibaba me sada keluarga enda ku alun-alun kuta. Jadi erkiteken enggo keresahen si terjadi ras kebiaren akap kalak karna kiniteken si ibaba keluarga enda ndai, maka nina kepala desa ibanna sada ultimatum. Artina, ipetedis anakna si dua kalak ndai. Nina kepala desa man bana, "Tadingken kinitekenndu, tinggalkan iman yang kau punya, anakmu bisa kami selamatkan." Jadi, situasi si bagenda rupana, bapa nande senina ras turang, tentu adi terjadi pe man banta, lanai kal bo sieteh kai si man kataken, lanai bo sieteh kuja man turinken erkiteken panikna. E maka arah kai penungkunen kepala desa ndai, erkiteken ia enggo tuhu-tuhu jadi pengikut Kristus, tek ia bahwa ia pagi bakal banci, pasti iselamatken oleh Kristus. Maka nina, "Mengikut Yesus adalah keputusan. Ngikutken Yesus em keputusen." Jadi arah jawaben si ibanna ndai, "Mengikut Yesus adalah keputusanku. Kutakkan ingkar, kutakkan ingkar." Jadi, ngidah si bagenda rupana anak kuta ras kepala desa ndai, mau tidak mau, ibunuhna anak si dua kalak ndai. Tentu bapa nande senina ras turang secara manusia getem kal pusuh perbapan enda ndai. Jadi, reh nina ka sekali nari, ipetedis ka ndeharana. Reh nina kepala desa, "Enggo gia anakmu mate si dua kalak enda, tapi lit denga ndeharana. Tadingken kinitekenndu ena, makana selamat ko ras ndeharam." Uga ka nina ngaloisa, bapa nande senina ras turang, "Ku tetap ikut Yesus, walaupun ku sendiri. Ku takkan ingkar." Ibunuh ka ndeharana, tading ia me sekalak. Bapa nande si kelengi Kristus, pakap adi sipikir-pikiri, lit kin gia kalak si ngasup bagi ate. Tapi enda sada kisah nyata. "Enggo gia mate anakmu ras ndeharam," nina kepala desa ndai mulihken man bana. "Tapi engko banci denga iselamatken adi tadingkenndu kinitekenmu si mbaru enda." Reh ka nina njabapsa, "Salib di depan, dunia di belakang. Salib di depan, dunia di belakang. Aku takkan ingkar." Enda me jawabenna seh pe ia mate. Jadi bapa nande senina ras turang kekelengen ni Kristus, erkiteken sada keluarga enda ngenca kalak Kristen i bas kuta enda, tentu keri kalak Kristen tah pe pengikut Kristus i bas kuta si ia nina ndai. Tapi kuasa Tuhan teridah. Arah kai si terjadi, piga-piga wari rukur kepala desa ras anak kuta. La ia tenang, la akapna meriah erkiteken kai enggo si nibahanna. E maka pepulungna mulihken anak kuta. Kai kin maka nggit keluarga bapa si anu enda ndai mempertahanken kerna kinitekenna? Nggit ia mate, keluargana pe keri. Mungkin arah mukjizat-mukjizat kai si penenen si idahna, ras pe kai si terjadi i bas kuta e. E makana kenca kematen sada keluarga Kristen ndai, kepala desana ndai pe enggo jadi ngikutken Kristus. Arah si enda me bena-benana berita kerna keselamaten, berita kerna Kristus e rehna i daerah si benaken enda. Enda me kira-kira si terjadi, bapa nande senina ras turang kekelengen ni Kristus. Jadi arah si enda ndai si ukurken, tentu ola min si enda si terjadi man banta. Adi sinin uga kiniseran-kiniseran si ngenanami kalak Kristen, nai-nai nari seh ngadi gundari enda, mulai abad pemena, pertengahen seh ku zaman modern enda. Tentu kita merasa dianaktirikan, tapi si enda, bapa nande senina ras turang kekelengen ni Kristus, labo enda jadi pembehalang, labo enda jadi si erbansa erkitikna makin kerdil kiniteken si lit bas pusuhta sekalak-sekalak. Tapi momon arah kejadin-kejadin si mbue rupana, enda banci jadi pergegeh man banta guna tetap jadi si ngelai, guna tetap jadi pembarken berita. Sue ras invokasio ndai, ise ngalo-ngalo kam, ia kap ngalo-ngalo aku, janah ise ngalo-ngalo aku, ialo-alona kap ia si nuruh aku. Sabap itulisken i bas Matius 10 ayat 40, Yesus pe atena ngatakenca man banta kalak Kristen enda, maka kiniseran e tetap nderpa kita. Saja ngenca i bas daerah situasi si guapana pe, enda me lit dalan pulang. Kita pembarken berita melala pe kalak si la setuju, tapi lit piga-piga si setuju kam. E maka, ise ngalo-ngalo kam, ialo-alona nge aku. Janah ise ngalo-ngalo aku, ialo-alona kam si nuruh aku. Enda kata pergegeh man banta maka la man kebiarenken guna mberitaken berita, ras pe la man kebiarenken selaku kalak si erkiniteken man Kristus. Sebab Tuhanta la sinik, Tuhanta tetap jaga kawali kita. Seh pe pagi kudungen jaman enda, aku tetap ras kam, Tuhanta Yesus Kristus. Maka, bapa nande senina ras turang kekelengen ni Kristus, melala gia perbeben, melala gia percuban. Salah sada si menarik kal akap kami. Rasul Petrus, rasul si paling senior di antara murid-murid kerina. Rasul Petrus enda murid Yesus Kristus. Tupung ia ipenjaraken i kuta Damaskus, ban suina kal atena. Mungkin setiap hari dat hukumen cambuk. Luka bekas cambuk e si bas dagingna itambari, malem kenca ka icambuki. Em ban suina atena, e ngenca nina pemerintahen i Romawi, maka harus itadingkenna kinitekenna. Ia selaku rasul si enggo ipilih, Rasul Petrus. Arah Kesah Si Badia si erbansa ia maka pang guna erberita kerna Kristus. Tapi bapa nande senina ras turang, selaku manusia si biasa, Rasul Petrus pe pernah nge lanai tertahansa kerna perbeben si nderpa. E maka pernah ibegi kami, tupung Rasul Petrus ipenjara i Damaskus, lit sekalak diberu si pengikut Kristus. Mindo tolong ia man si tandaina sekalak prajurit Roma. Pulahilah Rasul Petrus ena, sabap ia rasul kap, ia kalak mehuli, labo lit idat kesalahenna, akapndu gia. Jadi, prajurit Romawi ndai pe, tah pe kepala penjara ndai, mempertaruhkan kerna jabatenna, ipulahina Rasul Petrus penjara nari, suruhna tiap. Rasul Petrus pe ngidah kinisuin atena i bas penjara, lit kapna dalanna ia pulah, ipulahi prajurit Roma ndai. Maka lawes ia erbuni-buni, ndarat ia i kota Damaskus nari. Seh kenca daraten kota Damaskus, idahna Yesus Kristus. Idahna Tuhan e, isungkunina, "Ku ja Kam, Tuhan?" nina. Reh nina Yesus ngaloisa, "Ku Damaskus, sebab Kuakap perlu Kuakap Aku sekali nari isalibken, makana tek kam bahwa Aku me si nuruh kam," nina Yesus. Em pengenengen si idah Rasul Petrus. Maka la jadi Petrus nadingken kota Damaskus, mulihken ia ku penjara. Mulihken ia ku penjara. Jem masa pengkerinna seh umur geluhna. Tetap ia rate mesui, tapi tetap ia ngataken bujur, sabap tek ia, Yesus si nuruh ia. Ras pe nina Rasul Petrus, la perlu Yesus e dua kali nari, sekali nari ipakuken kayu persilang. E maka tupung ia pe seh masana ihukum isalibken. Nina Rasul Petrus pemindonna, "Aku adi isalibken, la banci bali ras Tuhanku Yesus Kristus. E takalku kuban ku teruh." Enda gambar penyesalan si pernah kakapna batinna sendiri memberontak bahwa lanai ia tempa tek Kristus e me Tuhan. E maka nina Rasul Petrus, "Arah kai si enggo terjadi man bangku, takalku ku teruh isalibken. La pantas aku seri mate ku bas Kristus." Endam ate kami ngatakensa maka kiniseran e nai-nai nari lit. Rasul-rasul si ipilih Tuhan, adi menurut informasi si ibegi, maka sekalak ngenca rasul enda si mate erkiteken enggo ia metua. Lang kerinana mate martir. Deba idengkeri seh mate, deba isalibken, Petrus isalibken, takalna ku teruh. Bagem suina ate bapa-bapa gerejanta nai-nai nari. Adi bandingken ras kiniseran, permasalahan perbeben si genduari enda, tentu la japa-japana. Tapi adi kiniseran dingen e walau pe kitik seh man banta, seh nge ateta i Surga. Tapi Kata Dibata mpersingeti man banta genduari. Ngikutken Yesus e tentu labo hal si mesuna, labo hal si gampang. Tapi adi Tuhanta Yesus Kristus ras kita, kai pe banci jadi i bas kehidupan. Bagi kejadin i negara India ndai, i desa ndai, endam salah sada jadi penginget makana itulisken lagu Mengikut Yesus Keputusanmu. Jadi terberita enggo pe pigan ratusen tahun, makana si enda tetap termulia gelar Tuhan, tetap kataken paksa. Enda me iarapken man banta, makana selaku kalak Kristen, kita harus paguh tetap ukurta ngalaken perbeben permasalahan, terlebih-lebih karena COVID-19 i bas paksa ini. Kita selaku warga gereja harus beluh mengantisipasi ras pe menjaga. Adi banci kita kalak Kristen e, ola ka kita ka sikataken si bajul. Endam akap kami si banci isehken kami guna khotbahta i bas Minggu Pasion si pepituken tah pe Minggu Palmarum. Dibata si mereken pasu-pasu man banta kerina, tek kita dalan pulah tentu enggo isikapken Dibata man banta. Saja ngenca katawari paksana, si timai uga nina pemerintahenta. Je pagi maka sibenaken ka kebaktin bagi si biasa si enggo niaturken gerejanta. Tuhan si masu-masu kata enda, mari ras kita ertoto. Ertoto kita. Isehken kami melala bujur man baNdu, Tuhan, enggo bereken Kam kesempaten man kami, guna ngoge, ndengkehken, ras ngelayasi kerna kataNdu, sue ras dingen khotbah i bas minggu enda. O Tuhan, enda banci jadi sada pelajaren nandangi kami, maka selaku pengikut Kristus, labo entabeh saja si man alanken kami, tapi tek kami kerina perbeben permasalahen si hadapi kami bas doni enda. Enggo leben kerina iakuken. Megegeh kami, Tuhan, erkiteken Tuhan si tetap nemani kegeluhen kami. E makana tetap kami ertima pe bagi kalak Israel, ertima ia kerna kerehen Yesus guna mulahi ia i bas perbeben. Kami pe selaku anak-anakNdu, kalak si erkiniteken man baNdu, tetap kami ertima kerna perkuah ateNdu guna ndungi kerina permasalahen si terjadi i bas kuta kami, i bas negara kami, bage me arapen kami. Terpuji Kam, Tuhan, arah kataNdu si enggo nengkehken kami i bas paksa enda. I bas Yesus Kristus Tuhan kami, reh kami ras alokenNdu pertoton kami. Amin.